Bravo, Novichelavi. Ni font bien. Mao Peruta. Mao ira chele bisisi. Mao no bi doctor ida chini kusi kura sin ma poni ko a chele so ko ko FIFA ni nan ko kwim ko ndre bisisi. Ai jani lo ko to kata ma mo. Novichi. Dada. Fofo. So. Ouais, Mao ko ra dire. Jolin pon que le bisisi. Nous étions tantôt que le bisisi. Donc là. Di non wade mo di no akolontui ma wo yesise e da ko fio e na de la ta ni ke ta to la bisisi ko lo tuwe wa biya susun da si a biya ko ko ni ko ko no boy maybe joido a so do konton a so do novia asa inspecteur tea asa dit que asa une inspecteur faut Jésus Christ moi et doit venir donner et bien bien l'eau mais c'est quand il à 6e même temps de Jésus et bon support sang de Jésus moi ina yi moyare ina bawe mo ko me chivivi ante to bawe mo na ye me do bedwele ndo ache mawu mbi ko ta tome mawu mavo e do so me ton chi mawu no bi ko to me dachi ni pusi pour être ba koyi mawu ye sisen ache ton me ali ndo a mesi sa tome bo bio ache do gbeto eji sanza mbi ache do le don to eji mbi ache do gbeto to bisisi mbi ra so to eji no ke to mo do mi gbe no ke to mo oku do aso to me do ajo to me do ali to ko gbeni pure mi si sanza bi ana mo mo ji pepepe titi la foto eji mamodo ovo no produte ina do winya kenta to bi na do winya do meneze medaga menobro no chi o no me men dio gweta meton e ko wa ko lo po o da o da itu chi ai ton chi ba yi no ya yi ndewo ti se do no ya do da no ya yi onu bodo no bichi do da no ya yi onu bodo no bichi do no ya yi ba na yi do ka te mabo do mawu nubi to do sa chere do mawu yeti se sia chere e ko imonwe bombio ndo boko ya ko se to bisese do besengbe mawu yeti se so ta yin don to ni so ta agbaza to gbete to bisese ni so ta aso to ajo to bo se la da susu to ka se mabo susu la susu anti do onyo ni yen do yi pe yin to no ba ko yin to ka se mabo a che to no ko to joke to le do ye be no ko do to le joyi do ye be nyon fun to le joyi do ma fi da li de ko ma ni e pon do very yi bo reality fi ya dio do a kon kan do da nyon bo ko de wuli bo de do ko ka ma so yi e do po hawi fi ya di ga ko be die fi de bu ya di do wo keze no volunteer ya keke di wa ya no bichi do hallelujah do cheri ma wo yesu se donc au jour bi le personne mbio nweli kwa ga ko me mbio do kato we na chai yo ma wo yesu se ni dalo ndi se ni moyi va cheto nweli kwa di
ganha rola mbio ba o system ko ya o tata bi ko na chi bodo bu ha ton ni toto ba che sembo ko to ita pe ma ko nwe bu nwe Yahweh en toi de Paris mos ban to ba che tome bo ma yo siga ko ya so sana ko adamu de bunu azo fi bunu ya yo to so la ko azo to anja to me etewe bunu yi to ajime adamu no yamenti do to bi ko tran chem ene novici agama wo ndo ko hawe we binu do mau peno e do atele bisio do do buka yi fo wo ma do lo ko ni joko mesi do men ve me do ni wa no so do so do ye clever at manu fidon le cosmic cosmic yo men don ton sieme e ma sali a mi no to e ma ngan gato e cleo a do gbe ba ay me zo ha o to gbe ne ti do no wa kon ki wi lo kon ge wa gbe wi lo kon ge ko mi ma u da kon ki we do ko ha o tu nde bu do ya de kan hu de ka se ma bo after which word of the word of the word de jina sin tawela word of the libona wo me do asu we be ras wala ko dan nono yigbe bo ji aka su ko ina yo so mamudo ekpe bo beto so gbele wetu ma o de buda we de sunu buda ti mi le ina chobi doa ma ko mado to ko ta mado to do promet le o no promet ta plan we ngo mama so anu nya we sunu wado ndebo tia nunu ajo do a aso fi ren clear afayon ale rejo ewa anu ando jinu ya so do yame badaron to sela fo abranda o ti joni konto wado ma ko giyawo ndi kulto acha to kan ko do ngon ya kanon bo bio ma ni toto do ni ko ka lo ko ndre ka ta ni acheton alors bibli e dre kezio me do vitana bisifiji bo lo nyona dagbe iraga sa chekono ko tana bisifiji yo achen mo tun fa ko tana bisifiji alors tano ta ko tana bisifiji ma bo mbio ma we tin to acha fa lo ndo ndo fa do ta ko bisifiji bon nous qui estamos todos ni do me agbazamen se bisifiji ko ki an fi le check yo me zotoni fioti ni do cheka ta agbazazi soto ni fiasi on leme ni fiasi sinleme ni fiasi juleme kate mabo a chawa te toto ngo kami bono mo ni do bien to vi fio ko e ko tam to e a che fa te le yuno ko ni merci